Bâ' makè sè ngoca' nèka rèng ghunong, tapè kan ta' peddhâng, polana orèng ngoca' mowa ghulâ mowa Jakarta, dhâddhi la ca' kopa' kakè, yâ. Kalamun dhika ta' nèser, kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tana? Ngakopa'. Ghulâ mon pangajiân pas èberri' kopi susu, haram ta' ènom bi' ghulâ. Jhâ' kopi susu jhâ' ènoman mabingung, kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdung. Nyo'on teptep asareng ajunan, dâ' sowarghâ tempat kanè'matan. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan, sampè' totop dâ' akhèrra zaman. La ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat nèka, Bu, mon la èbâca, atè nèka tennang, ngghi. Sampèyan mon bânnya' masalah, bânnya' wet-ruwet, jhâ' nya'-bânnya' sampèyan akandhâ, pabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ca'èpon para ulama, "Ya'tika bil faraj." Sè penting ahli maca sholawat, maka bhâkal ètambâi sakè' atè. Ngghi napa ngghi? Karè bur-lèburân sampèyan pas ta' dhâddhi, ta' osa pas ngoca', "Kalamun dhika ta' nèser, kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tana?" Ngakopa'. Mon èlagu la kardhâ iyâ rèka. Sè nè-binè nèka bur-lèburna alagu. Èngghi napa èngghi? Tèghâl ta' osa, Bu. Ta' osa lagu, pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' bisa, Tat, mon la kadhung sakè' atè. Adhu, atal-talan. Jhâ' lakar sanèka ca'èpon peribahasa, "Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa." Bâ mè' tokang kakè, Bu. Abâ haram kolo' teman rasaè taèna kocèng ghi' na. Alhamdulillah, tokang kabbhi rèng dinna' rèya. Èngghi napa èngghi cinta? Cinta buta, ongghuwân la kèra. Di kitab itu ada namanya Qais dan Laila, ngghi? Qais dan Laila ka'dinto sampè' terkenal dengan sebutan Laila Majnun. Sampè' Qais ka'dinto syairnya itu di Baghdad, abu, luar biasa terkenal. Bahkan sampè' mangkèn neng kitab, kalau yang ngaji kitab Qudil Qudot, kalau yang ngaji kitab-kitab ilmu nahwu itu pasti banyak contoh-contoh syair diambil dari syairnya Qais. Anapa Qais mè' bânnya' syair? Polana Qais ka'dinto lebur dâ' ka Laila, Lailana ta' èbâghi bi' rèng towana, polana Qais ana'na rèng malarat. Sampè' èkaghilâ'â. Bânnè karo kèng è kètab, sampè' laguna è Madhurâ bâdâ. Oh, seorang pemuda Qais namanya, telah jatuh cinta kepada Laila. Laila pergi dan diasingkan oleh ayahnya, tak diizinkan karena Qais orang miskin, bukan wartawan. Bânnè wartawan, Lè', adâ' wartawan lambâ'. Ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan kisah bahagia. Oh, èko. Sampèyan mon ta' tao neng-enneng rapa. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs rèya. Mon maburu ayat theng-mathengtheng è bâbâ, cengngeng kapan èlagu'i, lanjut èko. Wah, ibu demen sè ngoca', "Tarik, sis." Jhâ' pentong bân aèng rèng ara. Harun Ar-Rasyid nèka ghetton, enga' apa Laila? Sè dâgâ kois ghilâ jâ lho. Sè dâgâ kois ghilâ jâ kèng enga' apa Laila? Akhèrra Laila bi' Harun Ar-Rasyid nèka èpadâteng èonjhâng, ebbu ghetton Harun Ar-Rasyid. Laila ternyata sè èkalèburi kois, kois sè dâgâ ghilâ. Sala orèng Badui, bâ' jhubâ' celleng pandâ'. Orèng Badui, rèng Badui nèka rèng ghunong. Mè' èpangghi jhâ' rèng ghunong, ghâmpang ratoranna rèng ghunong rè, Ka'. Mon sajân jhâman la maju rè, mè' ètemmo jhâ' rèng ghunong, tèngghu. Mon bâdâ orèng è pasar ngènom ès tahè sarèpo. Polana ngokos nyangghu bulâ. Berarti kèng la cè' ghunong jâ. Aramè aghellâ' ampon nyarèpo kakè pon ngènom ès. Cè' peddheng jhâ' rèng ghunong, dâ. Bâ makè sè ngoca' nèka rèng ghunong, tapè kan ta' peddheng, polana orèng ngoca' mowa ghulâ mowa Jakarta, dhâddhi la ca' akopa' kakè, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Harun Ar-Rasyid nèka pas ngoca', "Eh, Laila sè èkalèburi bi' kois ternyata bhunè kèng Bahraddin. Sala jhubâ', celleng orèng ghunong." Laila nèka molè kois èpanggil sareng Harun Ar-Rasyid. "Kois, kakè Laila sè èkalèburi enga' juwâ. Kakè kor la Laila jâ kaloppaè, bi' ko' èghântè'ana saèbu Laila sè lebbi raddhin dâri Lailana kakè ghi' bhuru sè dâna'." Apa jâwâbbhâ kois? "Adâ' baginda raja yang mulia, andaikan sampeyan melihat Laila menggunakan mata saya, maka sampeyan tidak akan menemukan sedikit pun kekurangan pada diri Laila." Èko. Anèka mon la nyamaè koca' kadhung lebur, ko' la ta' osa abahas bhâdhân, pokok, "Oh my dear, I love you, you love you, and me lapen-lapen." Tangki jhâ' na'-kana' mangkèn mon la kadhung lebur, adhu. "Mami, saya balik panggil Mima ya." "Iya, Papi. Papi saya panggil Pipa." Kancana sella. Ajâ mon ghi' car-pacaran, akabin aobâ. "Aa, abang jual pentol." Andi' ana' èttong bâ aobâ, sapa? Mang Kacong. Andi' ana' lèma' bâ atokar èlang mang karè Kacong. Kakè lambâ' ngèbâ pellèr atho', Cong, èko. Ca' ghellâ' grupna kakè samponna jârèya, Bu. Bânnè kèng ta' ollè ngolok papi mami. Coman, mon ngolok ka papi mami, jhâ' pas nyara-nyara tho', makè sampè' towa jhâ' obâ. Nyaman pan la towa, dimma kakè, Pi? Arèya, Mi, dimma kakè? Kan lebur. Kalo iyâ bân polè mon ngolok ka papi mami, rowa iyâ kodhu bâdâ settella la. Papi jâ kalowar dâri Fortuner dâ' iyâ. Sè ètèngtèng ettas dasi bilâ èpabeccè' papi jâ. Tanaèr rèya papi, dâmma kakè, Pi? Arèya ngaor calathong, Mi. Bâdâ papi ngaor calathong nemmo dimma saèkowan. Pon, saya lanjutkan Rasulullah. Ya, kita kembali kepada Rasulullah. Yang pertama, Rasulullah dalam kehidupan berkeluarga tidak pernah punya kata-kata kasar, ta' toman andi' bahasa sè masakè', ta' toman duka'an dâ' ka rajina. Sèttong bâkto, Nabi Muhammad itu dalam keadaan haus, lalu memerintahkan istri tercintanya yang bernama Sayyidatuna Aisyah. Siti Aisyah itu tidak dipanggil Aisyah, tapi dipanggil Humairah. Makanya kemarin ada lagunya, "Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berkakan." Bâ kan bâdâ laguna ri'-bâri'. Kau istri tercinta, ya Aisyah Humairah. Sapa ngoca' tarik sis ghi' buru, ya? Wuh, kakè mat, mat. Arè rojhâ' noro' ghellâ' noro' adho, ya. Molè, molè, kadhâng. Terros akothak, Bu. Enga' nancel bân mè-kemmèna jâ kakè. Apa? Kopokè dâ' remma, ngoca'. Jhâ' gabung kopo, kèya, dâ' iyâ pakè. Kalau pa' karèng binè' apa dinna' rè? Ngoca' kopo pas èghândhing bân èkè. Apa? Oh, apopo. Iyâ, jhâ' gabung, apopo kè, dâ' iyâ kan ko' ghi' buru kakè. Otabâ jhâ' ngoca' kè, ngoca' ustad kan apopo, tad kan nyaman. Apopo kè. Iyâ, iyâ sè ngoca' bânnè engko' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Rasulullah memanggil panggilannya saja kepada istri itu dengan "Ya Humaira". Ma ma'nal Humaira? Dari ahmar. Humaira, orang yang pipinya kemerah-merahan. Sayyidatuna Aisyah sakèng raddhinna pèpèna sampè' moremmo mèra. Wah, kabbhi glowing dina. Mon glowing nèka bi' beddhâ. Arè glowing rèya. Èpelpel dâ' è mowana potè, kèng lè'èrra celleng. Enjâ', mè' akopa' jhâ' kakè sè èkoca' bi' ko', Bu. Yâ, Pa', ta' todus sakalè. Siti Aisyah itu saking cantiknya sampai pipinya kemerah-merahan. Ini Aisyah istri Rasul. Mon Aisyah tu naèrè mon pèpèna ra-mèra yâ kèng bi' dun-budun pola. Siti Aisyah itu sampai pipinya kemerah-merahan. Rasulullah panggilnya, "Ya Humaira." Kanjeng Nabi ta' toman manggil nyamana. Bayangkan, panggilannya Humaira. Wahai orang yang pipinya kemerah-merahan. Begitu indah. Ta' toman manggil nyama Kanjeng Nabi, Humaira. Mangkana sampèyan ta' mon nèddhâ Kanjeng Nabi, ghân kèdhi' binèna, coba sampèyan olok ya Humaira nèka. Ongghuwân, molaè ghân lagghu' obâ sampèyan. "Lè', ya Humaira." Nyambit sè binè', "Apa ghârrâ ngaèlong?" Bâdâ apa, Bu, mènjhâng kabbhi, Bu? Bâdâ olar. Abâ, dhuli nyèmpang tako' èentarè olar, Bu. Bâ, mangkèn nèka bahaya, nyarè lobâng pampapèyar bân lagi ko' lho. Sapa cè' dhân-bâdhânna jiyâ kandhâng? Yâ, bân èngghi ta, ko'. Mon karo lar kabher sabâ, ta' apa-apa, ta' ko' lar kabher sarong sèntar, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Panggilannya ya Humaira. Saking romantisnya Rasulullah kepada istrinya, bukan nama, tapi pakai titel, sè titel nèka luar biasa artèna. Sampè' ca'èpon ulama itu luar biasa panggilan Rasulullah. Mon kaulâ bân sampèyan ka sè binè' manggil kan jujur, ta' èngghi, Ka'? Rèng kanto nèka manggil ka sè binè' jujur, kèng maghi jujur masakè'. Polana sè binè' celleng, dâmma kakè lengngè, ko'. Sè binè' nyambit, "Apa, Nong?" Calakè' dâina ghânong. Nèka nyamana panggilan jujur kèng masakè'. Dina jhâ' jur-jujur ongghu, sè penting ghântheng. Lah, Kanjeng Nabi jujur tapè luar biasa artèna. Humaira. Panggilannya saja sudah seperti itu. Ta' toman kasar. Sèttong bâkto Rasulullah makon Siti Aisyah, "Ya Humaira, khudzil ma'a biyadikil karimah." "Eh, Humaira, ngala'aghi aèng rapang ko' arjhâng." Sayyidatuna Aisyah itu berlari ke dapur ngèbâ aèng, mondhut aèng. Dân kaulâ ta' onèng, napa èbâddhâi gelas, napa èbâddhâi napa ta' onèng kaulâ. Kebetulan kaulâ tempona tadâ' bâkto nèka. Yâ, ènggi la kar tadâ' ongghu kaulâ. Jhâ' kaulâ anyar lahir, kaulâ kelahiran taon 90, omor 13 taon ghi', Pak. Mangkana ènggi unyu-unyu. 13 taon, 30 tung. Loppaè, Bu. Ka attassa 3 tung. Engko' bâbâna 17, kok. Sayyidatuna Aisyah ka'dinto mondhut aèng, para' dâpa'a dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Siti Aisyah nèka tapakpak labu, sampè' aèng ka'dinto dumpa, bâddhâna bâsa. Siti Aisyah nèka dhuli jâgâ kalabân ma'ar, salèrana lakar labâk sè mora mèra dhi'-jeddhi', sakèng dâri tako'ong, polana sala cang dhibi'eng, polana kalèro. Jâgâ, nyo'on sapora, saporana Kanjeng Nabi, dân ghulâ ènthèng, dân ghulâ kalèro, aèngnga nèka ghâggâr dumpa. Kanjeng Nabi napa? Sambi mèsem pas adhâbu, "Mahlan ya Humaira, enjâ' bânnè kakè sè sala, Lè'. Ko' sè kalèro, jâ' sè kèng bi' ko' aèngnga dhuli èkala', kakè makè labu, ta' kèra dumpa aèngnga, bâddhâna ta' kèra bâsa." Ghâjâ, Ka'. Coba ghulâ bân sampèyan mangkèn ngala'aghi aèng, Lè'. Dhuli mangkat pampapèyar colo' jâèko. Bu mangkat sè binthong takèthong, dâpa' ka adâ'na sè lakè', karapak pas tapakpak labu, kèng ta' mella' bighina matana jâèko. Sè lalakè' nyoro Kanjeng Nabi, bhunten, bhâsana alos. Sehingga Kanjeng Nabi ka'dinto è dâlem keluarga ketika duka bân sè binè', Kanjeng Nabi nèka nyèmpang. Sèttong bâkto, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tempona neng-enneng dâlem kabâdâ'ân kadhibi'. Èrabui sareng Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, mattowana Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra rabu jhughân Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Abu Bakar nèka orèngnga todusân. Dhâddhi mon bâdâ apolong bân Kanjeng Nabi, ta' bângal akandhâ ka adâ', kecuali Kanjeng Nabi mokka' dhâbu. Rabu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar nèka orèngnga akandhâ tho'. Dhâddhi makè salaèn tadâ' akandhâ nèka langsung akandhâ ka adâ'. Akhèrra mator dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kadhi napa carana ngadhebbhi rèng binè', rèng binè' ghighir tho'?" Arapa Sayyidina Umar? "Dân ghulâ compo' binè'-binè' haram mon kadhung ghighir ghulâ èpakala." Ca'èpon Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi pas mèsem. Bahkan ca'èpon riwayat Kanjeng Nabi bânnè coma mèsem, tapè koh-koha sampè' kasokan. Mè' aghellâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Enjâ' kakè jiyâ pas marghâna rèng binè' èkabulâ dâ' enna'. Engko' dâ' enna' sè neng-enneng kèng marghâna ana'na kakè jiyâ sè è roma engko' èpabingong èko." Sayyidina Umar nèka labinè nyamana Sayyidatina Hafsah. Hafsah nèka rajina Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar nèka andi' pottra binè nyamana Siti Aisyah. Nèka sè dhâddhi rajina Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar nèka mattowana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ketika rajina è compo' nèka bâdâ bhâsa sè bâk ta' saè, Kanjeng Nabi nèka nyèmpang ta' èlajân. Sanèka carana bâdâ akaluwarga. Bânnè pas èlajâni sè binè' ghighir, sè lakè' ghighir, sè binè' ngoca'è, sè binè' ngoca'è kèya. Bânnè, ketika sè binè' emosi, Kanjeng Nabi nyèmpang kalowar makala. Ketika Kanjeng Nabi, tapè ta' toman andi' bhâsa kasar, kalowar makala, Ka'. Sanèka carana. Mangkana, mon rajina sampèyan è compo' nèka ghighir, mon rajina sampèyan è compo' nèka peggel, tinggal jhâ' lajân, tinggal jhâ' ghighiri kèya. Anapa? Mon èlajân bi' sampèyan sè partama, makè sampè' kèyamat korang 2 arè, ta' kèra mennang. Ta' ènggi. Sè nomer duwâ', mon bi' sampèyan èlajân, kèdhi' jhâ' parlowa malarat. Sè binè' ghighir, pas lajân bi' sampèyan ghighiri kèya. Kèdhi' parlo paharaghâ, ghu ta' melkot dhuk tèmor, jhu. Ngèra, pas napan. Kapan napan gerra. Ta' nèng li'-bâli' omma. Sè lakè' ghâr-ghâr-ghârân, dâ' padâ napang dâi tango abinè bârâkay. Mèsan-mèsan napang, Bu. Mangkana ghulâ compo' mon ngoca' ka nè'-binè' malè, pas nè'-binè' nadâna tèngghi. Ghulâ ta' èterrossaghi, Ka'. Èbâlâi lagghu'. Èbâlâi lagghu', nadâna tèngghi polè. Ambu ghulâ èterrossaghi dumalem. Dumalem ghulâ malè, nadâna pagghun tèngghi. Èterrossaghi tello malem. Bânnè kèng tako', Ka'. Jhâ' ghulâ rèng lakè'. Nabâng aman. Kèdhi' kol 3 dâtengnga pangajiân, to ta' rèpot, Ka'. Tinggal atanya, "Ènni'è ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi." "Anapa, Ka'?" "Eh, mon ènni'è ngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing, la." Tao apa akopa' kakè, ya? Sambina mon sè ta' andi' binè neng-enneng rapa. Mangkana dhuli abinè kakè jiyâ. Jhâ' mon soro dhuli abinè, sè abinè, ta' siap, è. Ghulâ kan upacara abinè bâdâ, jhâ' ghellâ' padâ kakè, Lè'. Sè ghi' ta' alakè, jiyâ dhuli alakè, dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini akhlak Rasulullah. Jadi, sè partama, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' toman andi' bahasa kasar è dâlem keluarga. Mandhâr sè hadir bisa nèndhâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Napa-napa polè ka manossa Kanjeng Nabi, ka hèwan ta' toman kasar Kanjeng Nabi. Ka hèwan nèka lho, sampè' èdhâbuwâghi neng kètab Ar-Rifqu bil Hayawanat. Kanjeng Nabi nèka sampè' ka hèwan ta' toman la-nyala. Ridhâ'eng Kanjeng Nabi nèka ridhâ. Mon sè cèthak sè nyamana imamah. Ridhâ'eng Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka toman èkatèdungè kocèng. Kanjeng Nabi asolata. Ridhâ'eng surbanna èkatèdungè kocèng. Pola kocèngnga pas èjâgâi, èyallè, bhunten. Surbanna ètogel kalabân peddhâng. Sè èkatèdungè kocèng, kocèngnga pagghun ta' ngèdhing, saparona èghibâ abhâjâng bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghâjâ, Ka'. Teppa' ka ghulâ bân sampèyan, abhâjâng adhuhur, sajâdâ andi' sèttong, kapan takbir pas kocèng empa' tèdung sajâdâ. È bâdâ rèma mon ta' èsaltè' ko' nyèmpang, nyèmpang è bâdâ. Èngghi napa èngghi? Lah, Rasulullah yang seperti itu ditiru oleh para sahabatnya. Sampè' andi' sahabat nyamana Abu Hurairah. Abu Hurairah nèka artèna bapa'na kocèng kènè'. Abu Hurairah itu adalah perawi hadis terbanyak dari kelompok laki-laki. Abu Hurairah nèka ngobu kocèng. Kocèngnga Abu Hurairah ka'dinto ta' korang dâri 1000 kocèng. Mangkana pas ènyamaè Abu Hurairah. Makanya kok dinamakan Abu Hurairah? Banyak ceritanya. Ada yang menyatakan dari kecil memang dinamai Abu Hurairah. Tapè kaul yang masyhur, kok dinamakan Abu Hurairah? Polana kocèngnga bânnya'. Ngobu kocèng, Ka'. Jessa' dinna' ngarè kocèng. Jessa' dinna' kocèng. Jessa' dinna' ngarè kocèng. Sè ètegghu' kocèng. Sampè' Abu Hurairah nèka kalèpa sèttong bâkto è masjid, gara-gara sè èkakana dhibi' tadâ', polana satèyap andi' kakanan èbâghi kocèng, andi' kakanan èbâghi ka kocèng. 1000 kocèngnga, Ka'. Ghulâ bân sampèyan ta' osa 1000, andi' kocèng sèttong pas abudhu pa'-empa', haram ènyarèyaghi sak. Pas èro buwâng ka pasar Ru-Baru dhisa. Buwâng, Cong, sè ngajhâk bukka' tako' ngatèla' èko. Dâpa' ka pasar pas ètotta' sèko pas buru dâ' enna' sapèdaan. Enjâ' kapan dâpa' dâ' enna' ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Bi' kocèngnga pas èambâ', tombâs ghâlluwân engko' èko. La kocèng ta' nèng buwâng, kocèng abâli polè. Èngghi napa èngghi? Apana polè sè mowang pas molè ghi' amaèn kaplè', ya ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Itulah akhlak Rasulullah. Kebiasaan Rasulullah ponapa? Tabassam. Ponapa tabassam? Mèsem. Nèka Kanjeng Nabi. Mangkana para anbiya wal mursalin kebiasaannya itu tabassam. Bânnè aghellâ', bânnè kak, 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 bânnè dâi. Mon kak, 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 jiyâ kan tèghâ para padâ bân satellor rowa. Rasulullah kebiasaannya tabassam, bâdâ ponapa mèsem. Ada di sebagian riwayat, li-sakalè sabâgiyân tor kadhâng Kanjeng Nabi nèka koh-koha, bahkan tor kadhâng sampè' bâjâna rahang Kanjeng Nabi nèka sampè' paddhâng, bâdâ. Tapè ta' serrèng. Cuman mon sè biyasa Kanjeng Nabi ka'dinto mèsem. Mangkana sampèyan, mon ahli nèndhâ'â Kanjeng Nabi, ghân mangkèn latèyan tegeppok sakancan. Tegeppok bân binèna. Kalowar tegeppok bân sapè. Insyaallah lèma arè bhâi dhâddhi. Ta' bârâs. Maksoddhâ bânnè pakor tegeppok mèsem, tegeppok mèsem. Ketika bâdâ ponapa lebbi ghâmpang mèsem, lebbi ghâmpang majembhâr mowa, salèra ka'dinto èpapaddhâng, meskipun aslina sossa, tapè Kanjeng Nabi ta' toman mapaddhâng kasossa'anna dâ' ka para sahabat, lebbi-lebbi dâ' ka kalowargana Kanjeng Nabi. Ka'dinto akhlakka Kanjeng Nabi. Mangkana kaulâ bân ajunan, mungkin untuk nèndhâ sadhâjâ akhlakka Kanjeng Nabi ta' bisa. Kèng saten-bhuntenna sè bisa ètèndhâ, sè bisa ètèro, mandhâr bisa'a nèndhâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, Rasulullah tidak pernah kasar terhadap keluarga. Itu ditiru oleh para sahabatnya. Kalau Abu Hurairah nèndhâ è dâlem Ar-Rifqu bil Hayawanat, Kanjeng Nabi è dâlem keluarga ta' toman duka. Ètèndhâ bahkan bâdâ sahabat sè palèng kerrèng, asmana Sayyidina Umar nèka palèng kerrèng orèng, Ka'. Napa-napa polè manossa, ap-sa'ap tako' ka Sayyidina Umar. Tako'. Kanjeng Nabi hijrah dari Mekkah ke Madinah tek-ngetek. Sayyidina Umar keesokan harinya tahu Rasulullah hijrah dengan sembunyi-sembunyi. Sayyidina Umar pas ngonjhâng rèng kafir. Rèng kafir èro ka Ka'bah kabbhi, pan la apolong, "Ya ma'syaral Quraisy, wahai dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy, arè Umar bin Khattab lagghu' hijrah ka Madinah noro' Kanjeng Nabi. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna? Sapa sè terro binèna dhâddhi randhâ? Sapa sè ngarep ana'na dhâddhi yatim? Amba' Umar, è dimma'a bhâi, bârâmpa'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah makè la bhughâng mèkkèr kèya, anu apa ngambâ' panyakèt, yâ? La peddhâng panyakèt mon nyambâ' rè. Dhâddhi mon ngambâ' Sayyidina Umar nèka ngambâ' musibah. Kerrèng luar biasa. Peddhângnga Sayyidina Umar nèka mon èpakalowar dâri salokopenna, 10 cèthak nè ngalto', Ka'. Percis bân todhing sampèyan, bu gerrâng èpaghemmet. Lah, cuman Sayyidina Umar sakerras ka'dinto. Sèttong bâkto, ada sahabat Sayyidina Umar namanya Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin Al-Ghifari nèka andi' binè, binèna ghighir malo. Abi Dzarrin mèkkèr, "Tang binè ghighir ètto' è roma rè. Pola bi' ko' jhâ' èlaporraghina ka Sayyidina Umar, bhâi. Ka Sayyidina Umar kan makè sètan tako'. Dhâddhi bi' ko' tang binè èkabâlâ'â ka Sayyidina Umar, ma'lè bi' Sayyidina Umar tang binè èghighiri. Tang binè kan tako' ka Sayyidina Umar. Lha, tang binè pas ambu sè ghighir ka engko'." Entar Abi Dzarrin dâ' dâlemma Sayyidina Umar. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. Èkèdingngaghi, èkèdingngaghi, ternyata è dâlem Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Sètan tako' ka Sayyidina Umar, Bu. Sètan ka Sayyidina Umar nèka tako', ka Sayyidina Umar nèka bi' binèna èdhâ'âr. Abi Dzarrin nèka nyorot, samponna jhâu. Pas bi' sahabat èdhikanè, "Aba Dzarrin, sampèyan èdhikanè Sayyidina Umar." Ngadhep polè Aba Dzarrin. "Aba Dzarrin, kakè ghellâ' dâ' enna'?" "Bala, ya Amirul Mukminin, èngghi dhân ghulâ entar dâ' ka ajunan." "Parlo apa?" "Rencana mènta'a tolong." "Mènta'a tolong apa?" "Binè ghulâ compo' ghighir ètto'. Sampèyan kan makè sètan tako'. Ca'na ghulâ mènta'a tolong, binè ghulâ ghighirraghi. Ma'lè binè ghulâ sè ghighir ka ghulâ nèka ambu." "Ah, terros?" Kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong. "Arapa?" "Sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân kèya." Ghu ta' padâ bân ghulâ sampèyan. Napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? Sayyidina Umar pas jâwâb sanèka nè, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè rè sè ngejjhennaghi tang ana' sè nya'-bânnya', Aba Dzarrin. Tang binè rè sè ngandung tang ana' sè nya'-bânnya'. Tang binè sè nyosowèn tang ana' sè nya'-bânnya'. Tang binè sè atana', tang binè sè abâ-kombâ, tang binè sè arèngkessan, tang binè sè mabârâs. Apa sè èkasakè' engko' tokang pècèt bâdâ è roma? Dinah, Aba Dzarrin, rèng binè' mon karo ghighir jhâ' sampè' ghighiri kèya, apana polè bi' kakè èlajjhâni. Rèng binè' jâ makè bâdâ è roma, lakona sara. Rèng binè' bâdâ è roma jâ lakona ta' ambu sakalè. Rèng binè' jâ alako molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' kalako bi' kakè. Ngako, Pa'. Mèsem kakè, Bu. Ca'na nè'-binè'an cocok jâ kana'è, ko'. Katona tang lakè' èghibâ lè ngèdhing kopèngnga, ko'. Oh, ngèdhing dhibi' rè, kan. Mami bâdâ lakèna akoca'an, jo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mè' bisa alos kadhi ka'dinto Sayyidina Umar, ta' ghetton sè ètèndhâ Ghustè Kanjeng. Begitulah berkeluarga Rasulullah dan diikuti oleh para sahabat-sahabatnya. Ta' toman ghighir, padahal Sayyidina Umar nèka sètan tako'. Rèng binè' ghighir kan tinggal potong pabhântèngngaghi marè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tapi tidak dengan Sayyidina Umar. Aponapa? Kanjeng Nabi sè ètèndhâ, ta' toman kasar. Sè binè' ketika ghighir ètorot. Mon ètorot dhâggi' pan la bârâs, ta' la ambu dhibi' sè ghighir, èngghi. Rèng binè' ghighir nèka padâ bi' radio budhu lambâng, ro. Onèng radio budhu. Kaulâ ghi' nyapo' radio lambâng nèka. Mon radio nè mon kadhung ollè budhu, èpatè'è ta' bisa. Mon èpakènè' sajân rajâ. Ambu lè', todus ka tatangghâ jhâ' jâ-kajâ. "Torot, lè' kèdhing, todus yâ!" Èko. Abbhu. Èsoro pakènè' sajân santa'. Jhâ' la radio budhu la toron, dhâggi' kapan tadâ' baterena la ambu dhibi'. Èngghi napa èngghi? Lè' la alagu kadhibi', mon la tadâ' baterena kan aobâ monyèna, "Perdamaian, perdamaian." Kan dâ' iyâ lambâ' lagu èngghi. Apa sapa ghellâ' nyarèng? La torot dhâggi' kapan la baterena tadâ' la ambu dhibi', tèghâl rèng binè' jâ ghighir la torot ka èngghi. Èngghi? Sampèyan palèng sè binè' ghighir ghâmpang carana, nyèmpang ka tatangghâ, Ka'. Èngghi, palèng sè ngèdingngaghi la sengka la nyèmpang ka tatangghâ. Dâpa' ka tatangghâ pas ètelpon bi' sè binè', "Kakè ka' pappa'an korang ajhâr, rèng binè' ngoca' ghi' ta' marè kakè nyèmpang sètan." Jhung ghâmpangan polè ghighir dâri HP jâ, Ka'. Angka' HP-na, pas sabâ' pajhâu. Aghibâ ko'-roko'an dâ' iyâ. Ollè satengnga jhâm pas kala'. "Anu, Lè', ghâ'-megghâ' sinyal, bâli'i polè, ko'." Ma' lè la ngabuk sè binè'. Mungkin ngelajân sampèyan. Ta' èngghi, Bu? Jhâ' rèng binè' nèka kèng makalowara essèna, Ka'. Iyâ, ontong rèng binè' nèka ghârâ-ghârâ polana ahli ghighir, lo' èteppa'è panyakèt. Tèngghu ghu ta' polempo. Bok tèbok, è dimma ghun tèmor bâdâ sè lempo. Adâ', sampèyan jhâ' makè sè ngoca' kèpa'. Mon sè bun bârâ' adhu lebur. Ter-bunter. Mowan, Bu'. Arapa? Rèng binè' peggel èkoca', peggel èkoca', peggel èkoca'. Mangkana saraf nèka ta' terganggu. Mangkana rèng binè' nèka ta' ghâmpang èentarè panyakèt. Adhu, mon sè è Bun Tèmor rèya. 40 taon, darah tinggi, kencing manis, kencing paè', kencing cèlo', kencing apa kabbhi bâdâ. Mon arèya tadâ', mangkana rèng binè' nèka jhârâng matè kaadâ'. Dinah jhâ' patè'è, ka. Dântè' la matè dhibi' ghu-lagghu' jâ. Kan èngghi. Yâ, coma bânnè karo rèng lakè' kodhu bhâghus, makè rèng binè' ka rèng lakè' kodhu nèndhâ rajina Kanjeng Nabi sè anyama Siti Khadijah nèka termasuk sala sèttongnga rajina Kanjeng Nabi madu. Kanjeng Nabi ketika ètinggal Sayyidatina Khadijah, sossa luar biasa. Sampè' taon sè ètinggal Sayyidatina Khadijah bân ètinggal Sayyidina Abu Thalib, ka'dinto èdhâbuwâghi kalabân Amul Hazan, taon seddhi dâ' Kanjeng Nabi luar biasa. Para sahabat nèka adhâbu, "Ya Rasulullah, ajunan mon marghâna kèng Siti Khadijah sè sossa, ta' osa pot-rèpot, ta' osa wet-ruwet, èghântè'ana Khadijah sè lebbi bânnya' bi' dân ghulâ." Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? Makè èghântè'è Khadijah bânnya' ta' kèra padâ bân Khadijah sè apolong bân engko'. Khadijah apolong bân engko' 15 taon apolong, makè sakalèyanna ta' toman bâdâ oca'an Khadijah sè masakè' ka tang atè. 15 taon akabin, tadâ' dhâbuna Siti Khadijah sè masakè' ka lakèna, Bu. Percis bân sampèyan, bân arè masakè'. Yâ, jhâ' la manossa ta' èngghi, Bu? Èro jhâ' sala ta' bisa, jhâ' bâdâ laguna, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang, sebaik-baik orang yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dengan amal yang berguna." Astagfirullahaladzim, astagfirullah. È masjid, keluar di masjid sandal ngèco' sè ghântengan. Can malaèkat jhân tapo ka colong lèkè ko. Colong istighfar sokona ngèco'. Adâ' manossa nèka adâ' sè ta' sala, ta' èngghi? Mangkana sampè' kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta ngoca', kaka' ghulâ nèka nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Yâ kan padâ, kok, matang foto la. Oh iyâ, jâ kan tegghu jânggu'ung, jâ kan? Ta' parcajâ, tè mulai, Cok. Hah? Binè ro cokor. Ka', buluna sè è bâbâ cokor, Ka', èko, Cok. Yâ jânggu' rè, Ka'. Oh, pampèttong bân anu rèya. Mon sè è attas kan songot. Macang nè'-binè' nyerembet buluna sè è bâbâ cokor, yâ cokor. Pu, la cè' penttongnga bân aku arèya, kakè. Mè' pacè' sarana ghâllu. Mangkana kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia, tempatnya salah dan lupa." Tapi kalau selalu salah, pola bânnè manossa. Tapi kalau selalu lupa, pola para' tompessa. Artèna sala, yâ sala, tapè jhâ' lè-nolè. Rèng lakè' nèndhâ Kanjeng Nabi, akhlakka bhâkal mapan, bhâkal dhâddhi lakè sè saè. Rèng binè' nèndhâ Siti Khadijah, insyaallah dhâddhi binè sè solihah, dhâddhi orèng binè sè saè. Amin, Allahumma. Ta' parlo raddhin binè nèka, ta' ènggi, Ka'? Sè pentèng akhlakka bhâghus, makè mowana potè, kèng mon akandhâ masakè', èlang mowana sè raddhin. Can sè lakè' makè raddhin ghâbây nampa, makè potè ghâbây nampa. Jhâ' pan malem lampu pan èpatè'ana ghin raghâ makè potè. Artèna, makè raddhin mon dhâbuna masakè', dinah sabiyasa sè pentèng macellep kandhâna, ta' ènggi, Ka'? Sè lakè' dâteng dâri lowar, sè lakè' arjhâng, sè lakè' lesso, ajhuwâlân ta' paju, kèng sè binè' ngambâ' è dâ'eng roma sambi mèsem. Latihan dâ' iyâ, Bu. Hederbi, yuderbi. Ya Habiba, Habi. Ya Hafa Hakyasa Samandar Panihi Merta. Èko. Adhu, enjâ' sè lakè' ca' bhubuk dâri enjâ' tang binè mè' pas ghilâ ko'. Wala ta' tao ca' Madhurâ. Dhâddhi sè lakè' dâteng so-lesso, ajhuwâlân ta' paju. Kèng makè sampèyan ta' ollè pèssè, makè sampèyan lesso. Kèng mon sè binè' ngambâ' mèsem è dâlem roma, cellep ta' cellep? Paètanya'aghi, "Kadhi napa sè ajhuwâl, Ka'?" "Tao, Lè', cè' seppèna sè tadâ' orèng sakalè, ta' paju ngarap lan PPKM." Pas nyambit sè binè', "Ghi sanèka rèng ajhuwâl, Ka', ampo paju, ampo bhunten. Mon paju tho' sampèyan sombong, bi' Allah èpata' paju sampèyan ma'lè sabbhâr. Kor sabbhâr, sampèyan ollè ghânjhârân. Tinggal makè ta' ollè pèssè, sè pentèng ollè ghânjhârân." Abbhu, cellep ta' cellep? "Maso', maso', Ka', maso', Ka'." Dhuli ngalla'aghi aèng. "Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'." Maksod. Mara kèdingngaghi, Bu. Maksodda tako' kopina rèya èberri'na susu pasang dhibi'. Tako' bânnya' ghâllu otabâ tako' korang manis. Rèng binè' pènter jâ' campor kopi bân susu jâ, Bu. Ghulâ mon pangajiân pas èberri' kopi susu, haram ta' ènom bi' ghulâ. Jâ' kopi susu jâ' ènoman mabingung, kopina ngajhâk binar, susuna ngajhâk tèdung. Kopi. Kopi susu, kopi. Lah, kalau sudah sama-sama bisa meniru keluarga Rasulullah, insya Allah keluarga ghulâ bân sampèyan sè hadir. Karena ghulâ bân sampèyan nèndhâ Rasulullah dari aspek pemerintah, ghulâ bân sampèyan bânnè pejabat, ta' ènggi? Tapi ghulâ bân sampèyan, setiap kita adalah orang-orang yang sudah berkeluarga. Maka marilah di dalam berkeluarga meniru bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeluarga. Insya Allah, makè ghulâ bân sampèyan bânnè orèng soghi. Makè ghulâ bân sampèyan bânnè orèng bânnya' pèssèna. Kèng mon nèndhâ kaodi'na Ghustè Kanjeng Nabi, sebagaimana Rasulullah menyatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Insya Allah ajunan è dâlem odi' bhâkal senneng, bhâkal bhunga, asalkan nèndhâ tata cara akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kalau berbicara Rasulullah, buh, Kanjeng Nabi nèka ta' bisa ècarèta'aghi secara bahasa, Ka'. Terlalu luas. Kanjeng Nabi nèka akhlakka è keluarga kadhi ghi' bhuru. È dâlem bermasyarakat luar biasa. Kanjeng Nabi ka'dinto ta' toman males jhubâ' ketika bâdâ orèng alako jhubâ' dâ' Kanjeng Nabi. Rasulullah di Thaif, setiap berangkat dâ' ka masjid, bhânarè èontalè taèna embi'. Onèng taèna embi' kèr-bulukkèr ka sènggi. Nèka èontallaghi dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pola pegghel, bhunten, Kanjeng Nabi adu'a, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, parèngè hidayah orèng sè mentong taèna embi' ka ghulâ. Orèng nèka mentong taèna embi' ka ghulâ. "Fa innahum la ya'lamun." Ka'dissa' kèng ta' onèng bân ta' ngartè jhâ' ghulâ lakar utusanna sampèyan. Jhâ' sakènga ka'dissa' ngartè bân onèng kaulâ utusanna sampèyan, ta' kèra mentong taèna embi'. Bhânarè lèbât, bhânarè èpentong, bhânarè bi' Kanjeng Nabi èdu'aaghi. Bâdâ kèra-kèra mangkèn sanèka, Ka'? Sèttong bâkto tokang pentong nèka pas tadâ'. Dhâddhi Kanjeng Nabi biyasa èpentong bi' taèna embi', sèttong bâkto Kanjeng Nabi lèbât, sè mentong bân taèna embi' tadâ'. Èsarè bi' Kanjeng Nabi, ètanya'aghi ka orèng, "Lha, biyasana bâdâ tokang pentong è attas tabun, mangkèn mè' tadâ' ka' kamma?" Èjâwâb, "Sakè', ya Rasul." Kanjeng Nabi nèka pas salèrana nampa'aghi sossa. Èkabâlâ tokang pentongnga sakè', teppa' ka Kholil Yasin èpentong bân taèna embi', pan lèbât, "Dâmma mè' tadâ', ro?" "Sakè', Tad." Oh, tompes matana, ya, èko. Bhunten Kanjeng Nabi sossa, Kanjeng Nabi dhuli palèman nyarè roti, entar nyandhâ' dâ' ka orèng sè sakè' nèka. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb dâri dâlem. Jhâ' rèng Yahudi nèka. "Sapa è lowar?" "Muhammad." "Muhammad sapa?" "Muhammad laghânana kakè rowa." Ya kan laghânana bhânarè. Èbukka' labâng, ternyata Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi sè bâdâ nyandhâ' nèka. "Ya Rasulullah, dân kaulâ andi' kanca Abu Sofyan, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Tomang, Abu Jengkel." Kèng ghulâ sakè' molaè bâri' tadâ' nyandhâ'. Sampèyan orèng sè bi' ghulâ èpènthong sè èna-èna, ternyata sampèyan nyandhâ' dâ'-adâ'. Saksèyaghi, asyhadu an la ilaha illallah. Ghân mangkèn ghulâ parcajâ yakin tadâ' Pangèran angèng Allah, bân ajunan utusanna Allah. Mon bânnè utusan ta' kèra andi' akhlak padâ bân ajunan. Akhlak sè èpakadâ' bi' Kanjeng Nabi. È dâlem roma, akhlak sè èpakadâ'. Dâ' ka hèwan, akhlak sè èpakadâ'. Ka orèng kafir, akhlak sè èpakadâ'. Mon nèka mampu ètèndhâ bi' kaulâ ajunan, insyaallah kaulâ panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin. Nèka akhlakka. Padahal Kanjeng Nabi nèka bânnè coma akhlakka, bâdânna tadâ' sè ghântengan bân Ghustè Kanjeng. Dan kaulâ serrèng acarèta, dan kaulâ serrèng ngolang, dan kaulâ serrèng ngabâlâ. Kanjeng Nabi nèka ghântengan bân Nabi Yusuf. Kèng, Kanjeng Nabi ta' nakèra jhâdhi. Nabi Yusuf nèka ghântheng, nakèra jhâdhi. Orèng binè' sè nèngalè Nabi Yusuf nyèksèk apel, tanangnga kennèng sèksèk ta' èghâressa. Nabi Muhammad lebbi ghântheng dâri Nabi Yusuf. Karna ca'èpon ulama, ompama ghântheng nèka 100, 50 ghânthengnga Nabi Muhammad. Sè 50 èsèbâ' saghâmi' ghânthengnga Nabi Yusuf, sè saghâmi' polè èkambuli'i rèng saalam, tamaso' ghânthengnga Kholil Yasin. La ngoca' iyâ ta' la marè, Bu, kakè. Hahaha, iku. Kèng ca'èpon ahli tarèkh, Kanjeng Nabi nèka makè la ghântheng, ta' nakèra jhâdhi. Kèng bâuna Kanjeng Nabi nèka ta' toman bâdâ è bâuna para sahabat. Lo' toman kala'an Kanjeng Nabi nèka. Apolong bân orèng jhubâ', ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Dhâddhi sè lo' cè' todussa apolong bân Kanjeng Nabi. Mon apolong bân rèng jhubâ', ghânthengngan dhiddhi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' cè' todussa. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântè' ghâllu. Apolong bân orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis Kholil Yasin, rèng. Ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ nèka mon apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengngan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ'. Bu, teppa' ka rèng apa dinna' rè? Entar dâ'-adâ' lèkèl è bâdâ iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bisa'a nèro akhlakka Kanjeng Nabi. Amin. Baik kaulâ bân ajunan ngadhebbhi kaluwarga bisa'a nèro. Amin. Baik kaulâ bân ajunan ngadhebbhi tatangghâ orèng laèn bisa'a nèro. Amin. Otabâ ar-rifqu bil hayawanat, dâ' ka hèwan bisa nèndhâ akhlakka Kanjeng Nabi. Ta' toman dengkiyan. Sampèyan mè' pola tempona maso' ka dâlem jeddhing, pas bâdâ ngèrèngè aghentang ta' bisa abâli. Jhâ' pas èdâ. Kala' songotta bâlik. Apana polè ngèrèngè dhâggi' bujang. Nèser. Sampèyan lèbât jhân-ojhânan nga' mangkèn è kèyembong sapèdaan, pas bâdâ kata'. Mon jhâlân lega nyèmpang palopot. Pas èpaloros nga' tengnga'anna. Cèddhit ngebbas congè ko. Rasulullah tidak pernah mempunyai perasaan dengki, hatta 'alal hayawanat, sampè' dâ' ka hèwan. Kor ètèndhâ, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, demikian sekilas info. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Apa? Lanjut. Enjâ' kakèna cè' padâna bân tang binè sè è roma, ro. Kapan para' toronna lanjut. Korang kakè, Bu. Ayo, ngamen. Angghâr la ghellem dhâddhi merduwâ, enggak. Pala ta' endâ' merduwâ, kakè mertonga sè è roma merduwâ, ayo. Cè' la karo ngobâ nomer ghu rèpot. Enjâ', mayu, ghu dinah makè ta' patèraddhin kon lebek semmo polempo dhi'-dhiddhi'. Aghâjâ', aghâjâ'. Nèkè panjheng ghu-ongghuwân èkabin bi' ko' akè. Bhunten. Aslina mon è Bhângkalan nèka kèyaè nèka ta' biyasa abinè duwâ'. Sè biyasa abinè empa'. Bhângkalan. Bhângkalan. Ghulâ jhâ' bânnè kèyaè, yâ enten ta' nèndhâ. Bân ghulâ bi' kèyaè èpessen, "Dinah, Cong, binè sèttong bhâi, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya'." Makè binè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng èko. Enten. Kaulâ nèka termasuk laki-laki setia. Setiap tikungan ada. Bânnè, bânnè, jâ. Setia artinya selingkuh tiada akhir. Enten, Bu'. Enten aghâjâ'. Mandhâr bi' Allah èpalanjhâng omor sè barokah. Lanjhâng omor sè manfaat. Semoga ta' sèdhâ mon ta' dhâgghâ bisa aziarah dâ' makamma Kanjeng Nabi è Madinah. Tuan rumah sè abâdâ'aghi acara bânnya' biaya mandhâr èghântèyan bi' Allah. Sampèyan sè hadir ka'dinto mangkèn bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' lesso, kèng demi untuk nyampornaaghi acara tuan rumah sampèyan rabu sampè' cè' bânnya'na. Èngghi napa èngghi? Acara mangkèn sukses, bânnè marghâ ghulâ, marghâ sampèyan rabu. Ghulâ makè dâri Bhângkalan jhâu dâpa' ka Sumenep, kèng mon sampèyan tadâ' entar, gagal acara rè. Gagal. Ghulâ karè dâteng ka kanto Pangtakarpang, kèng sampèyan tadâ' entar, budhu acara rè. Dhung-kadhung karè dâpa' ghulâ jhâu makè tadâ' orèng, ghulâ pas apidato dinna' rè. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng jârèya pas ngoca', "Eh, ta' bârâs," nèka. Dhâddhi sampè' acara nèka sukses ghârâ-ghârâ sampèyan nèka entar kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana entar sampèyan jhughân ghulâ èdu'aaghi, mandhâr sampèyan nèka èpadhâddhi orèng salamet. Sampèyan sè entar kabbhi mandhâr èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Sampèyan sè entar kabbhi malem mangkèn mandhâr bi' Allah èpapolonga bân Kanjeng Nabi. Sampèyan sè hadir mangkèn mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet sampè' ka akhèrat. Lanjhâng omor sè barokah, amin. Kèjhâ' ghârâ-ghârâ sampèyan hadir acara nèka sukses, meskipun mungkin niyatta cem-macem. Niyatta mungkin mentar kakè, Bu', tang seragam lo lè èman ta' èangghuy lè. Bâdâ sè entar, kèng polana è bengkona tadâ' orèng, pas noro'aghi sakalè. Iyâ, bâdâ sè entar kèng polana ana'na mènta bung-palembungan, iyâ la entar sakalè. Bâdâ sabâgiyân è pojok sè entar kèng penasaran, polana koca' sè anyama Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga èko. Mè' pas amonyè pètè' dâ' remma, jâ' la. Sapa amonyè corok-corok apa, jâ'? Jâ' mè' ghenna' ghâllu dinna', jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ta' langkong sapora bânnya' ghâjâ' bhâghellâ' ka'aghi. Kèng pos ngaposè sampèyan nèka aslina. Bânnè kèng tak-nyentak, kèng mon ta' èpakajâ sampèyan nèka ngèdhâ. Ajâ, jhâ' onjhâng kèya, jhâ' mon apidato, cè' santa'an, aghedhâk. Bânnè kèng aghedhâk, kèng mon ta' èpakajâ sampèyan, mon pas ghulâ pas apidato, "Torè patako' ka Allah. Ghulâ bân sampèyan matèya." Jhâ' Ibu Tèmor nyambit, "Bau." Dhâddhi, èpakajâ nèka bânnè kèng nyentak, bhunten. Inti yang ingin saya sampaikan, Rasulullah is super leader, is super teacher. Nabi Muhammad adalah contoh yang paling sempurna. Nabi Muhammad adalah guru yang tidak punya kekurangan apa-apa. Siapa pun kita, kalau mencontoh baginda Rasul, pasti bisa. Karena baginda Rasulullah adalah pribadi yang lengkap. Siapa yang menjadi pemimpin, contohlah baginda Rasulullah ketika menjadi Amirul Mukminin. Siapa yang menjadi tentara, contohlah Rasulullah ketika menjadi pimpinan medan perang. Ketika Rasulullah, ketika kita adalah seorang petani, contohlah bagaimana Rasulullah menjadi orang yang bergabung dengan orang-orang yang ahli tani. Ketika kita adalah seorang pedagang, contohlah baginda Rasul bagaimana beliau berdagang kepunyaan Sayyidatuna Khadijah waktu berumur 25 tahun. Kalau kita adalah manusia biasa, mungkin bukan pedagang, mungkin bukan petani, mungkin bukan pejabat, tapi adalah seseorang yang ada di dalam keluarga kecil masing-masing. Contohlah Rasulullah di dalam kehidupan berkeluarga. Insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Korang bân lebbina nyo'on sapora manabi. Hah? Terros. Sampè' jhâm ttong. Kol 2. Sè lanjhâng ttong sè bung kol 2. Ta' lesso sampèyan. Toju' sampè' kol 12 ghi' siap. Sanggup toju' sampè' kol 12? Toju' jhâ' aghuliyân ghulâ molèya. Aghâr dâ' emma ghulâ berangkat kol 7 ghi' lagghu rè, Ka'. Kol 7 berangkat dâri compo', malemma ka roma, dâpa' pokol 2. Ghellâ' kol 7 berangkat, langsung dâ' ka Tobâi Tengnga. Ba'da dhuhur, ngallè dâ' ka Tanjung Pamekasan. Ba'da maghrib ghi' bhuru, ngallè dâ' ka Mandala. Mangkèn, ngallè kanto. Malem mangkèn tok ghulâ nèka ongghâ tello kalè, Ka'. Bâdâ maghribbhâ è Mandala. Mangkèn marè Isya ongghâ è kanto. Dhâggi' è roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi', Ka'. Mon ta' sambi dâ' iyâ bilâ, Bu'? Terkadang dâpa' ka roma kol 3, ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu'eng, Ka'. Lagghu' ghi' lagghu' kol 7 berangkat polè. Mon pas dâ' iyâ tok bân arè tang ana' sè andi' alè', bilâ? Iyâ, mon sampèyan terros, terros. Sampèyan molè ka Bengkolo satengnga jam dâpa'. Kaulâ ka roma nèka 4 jam, Ka'. Ajâ parjhâlânan tok, laèn ongghâna. Bâbânnè tang roma ajâ attas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa', pèyan sakalè buko, jâ. Coba tanya Ki Mujahid, rèng tokang ka compo' nèka jâ' bâdâ ghâ-ongghâna. Mon ta' ongghâ ta' dâpa' ghulâ èngghi tadi. Ta' langkong nyo'on sapora, Ka', ghi, Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Tako' bâdâ bhâsa bhâghellâ' sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan. Ta' man-toman èngghi. Sapora'aghi, Ka', ghi. Mandhâr tapangghi neng kasempatan sè laèn. Meskipun sampèyan aghâjâ', jhâ' rèpot mangkèn. Ta' aghâjâ', jhâ' onjhâng kèya, kana', jhâ' mangantok, ghi. Aghâjâ' dâ' pas ngoca', "Embo' mè' ta' ngonjhâng Syukur." Bâ, wah, dâ' iyâ. Dan ghulâ kènga' ka dhâbuna Gus Baha, "Anapa mè' kodhu èghâjâ'in rèng ngajhi nèka? Agar yang hadir senang dalam melakukan taat, agar senang dalam melakukan." Na'-kana' sè apolong è diskotik, na'-kana' sè entar bân-parabân malem mingguwân kalowar, nèka coma nyarè kasennangan. Anu napa ghi' entara ka diskotik, mon è kanto sampèyan bisa senneng atèna? Orèng-orèng sè ka Sorbhâjâ kèng terro ngatèla artis, orkes, artis di Jakarta dâteng. Anu napa ka Sorbhâjâ nèko artis? Mon Kholil Yasin ghântengnga lebbiyân bân artis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.